Czekaj, pokaż czym żeś to zrobił, pokaż. 5 z Lidla. Nabierać koszulkę. Płyn przeciwpaszczowi. I jak malowany, świeżo pachnie. Pokaż jaki jesteś zadowolony. Pa jaki czysty. Zanim jednie teraz. Ale nie trzeba się myć przynajmniej. Nowo koszulkę. Ja to się ta kostka na Kostka do mestu. Na ramię. i na tych kuleczkach jeszcze. Albo nie tak się nakleją na musztard. Kurwa, ryj?